Элчан суннатца нисвалар ду. ХӀунда АллахӀ Дала Суратун-Нур чохь ма боху: «وإن تطيعوه تهتدوا». Шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделларш ду шу. Оцу элчан суннатца шу хилахь, нисделларш ду шу, боху АллахӀ Дала. Яъни, шена ма-лаъара нисделларш ду шу, боху Дала. Оцу элчан суннатца шу Ӏамал еш мел ду. Оцу элчан муьтӀахь хилар, цуьнан суннатехь дозуш вай цу тӀехь хӀиттина хилар, «وفي طاعته حياة القلوب». Дегнаш дендалар, синтем боссар дегнашка, оцу элчан муьтӀахь хиларца ма ду, лераме бусулба нах. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Хазийша АллахӀ Дала Суратул Анфал чохь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «استجيبوا لله وللرسول». Ша АллахӀ Дала боху, шена, шен элчан муьтӀахь хила жоп ло шена боху, «إذا دعاكم», шайга кхайкхича. Шайга кхайкхича, Дала деш долу кхайкхар, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь деш долу кхайкхар, цунна муьтӀахь хила, цунна жоп ло боху Дала, «لما يحييكم», шу дегнаш дендеш долчу хӀуманца. Дала вайна луш долу ниӀмат ду иза. Элчан муьтӀахь хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала вайх беш къинхетам бу иза. Чаккхе а йоцуш, АллахӀа вайх беш къинхетам бу иза. Муха? АллахӀ Дала Суратут Тавбат чохь ма боху: «والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض». Ийман диллина стегарий, ийман диллина зударий а, боьрша а, стега а ийман диллинарш, «بعضهم أولياء بعض». Цхьаберш вукхеран вовшийн гергарло ду шу, боху Дала. «يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Диканиг де олий, омра деш, вониг ма де олий, цунах вухатухуш. «ويقيمون الصلاة», ламаз деш, «ويؤتون الزكاة», закат дӀа а луш, «ويطيعون الله», АллахӀан муьтӀахь хуьлуш, «ورسوله», шен элчанна муьтӀахь хуьлуш. Шен элчанна муьтӀахь хуьлуш, боху АллахӀ Дала. Шена муьтӀахь хуьлуш, шен элчанна муьтӀахь хуьлуш. «أولئك سيرحمهم الله». Уьш бу-кх уьш, боху Дала, ша тӀаьхьа царах къинхетам бийр берш. Тасвиф ма далийна Дала цигахь, син, «سيرحمهم الله», тӀаьхьа ша къинхетам бийр бу. Амма дуьнен чу беш бац Дала къинхетам. Валлахи. ТӀаьхьа къинхетам бийр бу царах. Тахана а, и аят доссийначу дийнахь а, цу тӀера къематде кхаччалца, къематде деача, къематде деанчул тӀаьхьа ялсаманашца а. Хьовсийша Дала цигахь далийна син, «سيرحمهم الله». АллахӀа тӀаьхьа ша къинхетам бийр бу царах. Тахана дуьнен чохь, и аят доссийначу дийнахь дуьйна, цуьнан хьо муьтӀахь хилча дийнахь дуьйна а Дала къинхетам беш бу хьох. Хьо кхелхачу дийнахь, хьо бусулба волуш кхалхар Дала беш къинхетам бу хьох. Хьо къематдийнахь хьалагӀатточу дийнахь, ялсамани чу вахийтарехь а, берриге Дала беш къинхетам бу хьох. Хьалераме бусулба нах, и сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна муьтӀахь хилар бахьана ду шуна ялсамани чу дахар. АллахӀ Дала хӀун боху Къуръан чохь, Суратун Ниса тӀехь 13-гӀа аятехь: «ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم». Хьовсийша Дала муха боху: «ومن يطع الله ورسوله». АллахӀ шена муьтӀахь хилларш, яъни шен Къуръанан, «ورسوله», шен элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, шен элчан суннатан муьтӀахь хилларш, «يدخله جنات», Дала шен ялсаманаш чу бохуьйтур бу. «يدخله جنات», шен луъучу ялсаман чу, ялсаманаш чу, жамӀан ма даьлла, шен луъу ялсаман чу вохуьйтуш Дала. Цуьнан суннатан муьтӀахь хилларш. Ялсаманаш чу бохуьйтур бу ша, «تجري من تحتها الأنهار», шайн буххул татолаш лелаш долу ялсаманаш чу. «خالدين فيها». Даим оцу ялсаманаш чохь хир бу уьш. Арабовлар доцуш. Чаккхе а йоцуш. Даим хир долу хьан дахар ду иза. ХӀун бахьана долуш? МуьтӀахь хилар бахьана долуш. Хьанна? АллахӀан, Къуръанан, элчан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, цуьнан суннатан муьтӀахь хилар бахьана долуш. «وذلك الفوز العظيم», боху. АллахӀа боху иза. Ма хаза ю-кх. Ма йоккха декъалалла ю-кх иза, боху. Хьовсийша, АллахӀ Дала ша йолу декъалалла, хьуна моьттуш, ца моьттуш, хьан хьекъал тӀекхуьуш, ца кхуьуш долу, дерриге хӀума хьан чу лоцуш долу хьан хьекъал, хӀумма доцу кӀезиг хьекъал ду. «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». АллахӀа ма боху, Ӏилманах шуна кӀезиг бен хӀума делла а дац. КӀезиг бен хӀума шуна Ӏилманах делла а дац. Оццул вайша кӀезиг долу Ӏилманца вай эс чу хьагулдича мелла долу хьекъалехь вай хьакхуьуш долу, вай кхеташ долу декъалалла, дикалла, декъалалла хӀун ю вайна кхеташ, вайна хазахеташ, вайна томехь, чомехь долуш, вайна дукха дезалуш, вай хьекъалехь уггар дика а, нийса а долу хӀума ду иза декъалалла. АллахӀ Дала боху: «وذلك الفوز العظيم». Иза баккъалла а ма йоккха хир йолу декъалалла иза. Элчан муьтӀахь хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀун ду вайна цуьнан суннат тӀехь ца латта, лераме бусулба нах? ТӀаккха хӀун ду вайна вешан моьттуш дерг цу суннатал хьалха даккха? ТӀаккха хӀун ду вайна элира бахар Мухьаммад бохуш долчул хьалха даккха? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен матта тӀера дийцина ма вац ша шегара хӀумма. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Ша шегара дуьйцуш цо хӀумма ма дац, Дала цуьнга доссина долу вахью бай. Цо ша шегара Дала бохуш бӀостанал деш хиллехьа, Дала ша цуьнан син пха хадор бара ма боху. АллахӀ Дала ша Мухьаммад ваийтина ма вац, вайх къинхетам беш бай ма боху, вайх хьабеш болу къинхетам бу и дийнахь буьйсанна, вай цунна тӀаьхьадазар, вай цуьнан суннат тӀехь латтар, вайх Дала беш болу къинхетам. Ялсамани чу воьду бахьана ду иза, «وذلك الفوز العظيم». Баккъалла ма йоккха хир йолу декъалалла ю цуьнан боху юха Дала. Элчано боху юха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьихь долчу хьадисехь, Сахьихул Бухари чохь далийна долчу. قال, цо аьлла-кх: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Шен уммат ша дерриге ялсамане чу гӀур ду-кх боху, алхьамдулиллахӀ. Ша ша долу уммат, шен уммат ялсамане чу гӀур ду-кх боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ воцург. Мила? «إلا من أبى». Юхакхеттарг воцург. Юхакхеттарг воцург ша верг шен умматах ялсамане чу гӀур ву боху Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаша элира, قالوا: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, ومن يأبى, юхакхеттарг мила ву тӀаккха, мила ву юхакхеташ верг?» قال, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «من أطاعني دخل الجنة». Шена муьтӀахь хилларг, яъни шен суннатан тӀехь лаьттинарг, шен суннат дендинарг, цу шен суннаташца вовшах шен суннат лардина, шена тӀаьхьаваьзнарг, دخل الجنة, ялсамане чу гӀур ву боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ومن عصاني», суна Ӏеса хилларг, яъни шен суннато бохург ца динарг, ша бакъдолчу хьадеанарг ца лехнарг, цу тӀехь дӀа ца ваханарг, шена Ӏеса хилларг, «فقد أبى», и ву-кх юхакхеттарг. Цунах ша жоп ца ло, цунах ша цӀена ву-кх боху элчано, Ӏалайхиссалам. Амма шен суннат тӀехь лаьтташ верг ялсамане чу гӀур ву. ИншааллахӀ, ша ша долу уммат шен ялсамане гӀур ву, духакхеттарг воцург. ТӀаккха вайна хӀун доцу ялсаманешка ца даха, лераме бусулба нах, цу ялсаманин хазаллаш вайна евзачул тӀаьхьа, цу ялсаманин хазалла вайна юьйцуш хезначул тӀаьхьа. Декъала хилар бахьана хилчахь, оцу элчан муьтӀахь хилар, ма дукха аяташ даьхкина Дала. Цуьнан муьтӀахь хилар, оцу элчан суннатехь вай латтар, йоккха хир йолу декъала хиларца. АллахӀ Дала Суратул Ахьзаб чохь муха далийна: «ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا